besok kita ini pada dalam tahun. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van de Delfgauw. Kerbau. Arbitraal kwartet en de spelers die hier bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.